social media tabungni o jorago social media thangya kebo phana krei phekaba o social media no tabungni o generation no kahamni saifano hamya sanam thani no belai no abono use eba khaba samungo phanangui eba khaba thepagui tongo koktoma ongkha dolai hangkhorni pani sagor ba khastini kaisa koktoma hamjaglai khoroknui nukhung khanai hinui hamjaglai kaijak borjak ongoi tongmani phekaba bihik bohok ongma joragono bihik no yakarei nokni simi khari thangmani simi tai nogo kifilia bidu kumar riyang mungui khoroksa tiprasa yango bihik josuda rani riyang bohok ongoi jungjalo nogo tongmani bwsa achaimani yagolo phanose bwsai nogo kifilia bwsai nogo kifilia karino bihingni mungtui hamya mangphili rok social media go upload khlai tongmani abono nugui bihik yogyagui jungjalni yogna bagui yogya karino bwsaini mungtui FIR khlaina nangkha srang salo mono PSO nainedi chini o koktomani bisingtui josuda riyang bwsaini mungtui FIR khlaimani yagolo tamo kok saka kini tambogoro phagamna ang tini aro mono ghat mono PSO khaiman hinkai haise FIR kaisa khlaina ni hinkai tom tu ek naikar amake ang age ani busaino bido kumar riyang boni address khai damchora village damchora Vishnu Charan para हमने पारानि बुमंग दागनाम बुमंग के काथुआ बुंजाबो आरोने हमबो खानि बुमंग के बिदर कुमारनि बुखानि बुमंग के ब्रिगोराम रिया बबाय आं सेमानो हामजागलायै आं बबाय कायजाखा माने बद सेमाने ताम हने जुन मासनि 24 तारिखो बबाय आं नगने खारै बबाय kaijak khata boba na bonon nawi ang songsa kleka kai klaimani pore tin 4 mas boba kahamna tongkha sadas mas te boba kahamna tongkha amon pore bonogo thangai tai phailia engkai haya oi tai khna ka bo jater jadano mobile ro audio joto tamo jani hin ta no hamya kokrok sawo amai phone khaikan kai na ano war laina ni mang sawo engkai ang bo bai phone khlai phano engkai ang apuro ani engkai July mas ni semino ani mane ang pregnant oi thangkata engkai olokhai ta mongkha bono sa ge bo kaija gyahini bo hik busa kari hyang bono bo saimaya engkai bo ano khogoi se be ni hik busa ganang phano bo ano sayata ang saimaya bono hik busa ganang hini bo sikla kaija gya khogni se ano na phaimani engkai olokhai saima kha boni hik busa ganang engkai bobai mane jokhon ang bobai hamjaklai tong phurubo bo ani thaniyo rang 50,000 cash nogod namani engkai tai dami mobile thaisa 10,000 damni mobile bo thaisa ang bono pai maru ta engkai amo pai maru mani samajik bicharo ang abo mobile ro dabi khaikan kai mobile kaisa ang phero wimankha engkai amon porkha bo nogo thamani porkhe ako tai amo haike bisi kagrok sawangka ni Facebook ro koto ki hang thayo ai ni Facebook engkai nakuti bru maphui bru jansi rani riyang je rani molsoi amono boni gmail engkai tai boni number rok no connection khlaioi ani photo rok no je jraino ang dur dosar mani rok amo hai photo rok no bo post khlai tongta ang goita ani Facebook no bo hack khaina ja kintu anga Facebook ro no kono password khana sia ani number je connection Facebook khulok poro je connection khlai mani a number ro bo delete khlai payo boni number no se bo dawoi bo use khlai thangkata an bagoi ang saimaya mane ang habna bo habai maya abo Facebook nang use khlai malia abo 3-4 ta je Facebook to mani engkai amono bo use khlayo mo haike jater jat kom boino comment khlayo ani photo rok bisi ke sarogo bisi ke kok soi je post khlayo ang amo hayan phona ani sexy photo rok naina ni hingkai nung inbox of haidi rok hini boino saoi mane Facebook ro soi post khlayo amo haita
Enggak tabuk tanau kayak kena itu mau mangkaborun sini asas. थानाव फायो आं ताबो बर' थानि मिनखौ बिसास मांखा जे बर' नायानो होनो नायनाय हिनि बर' एफआइआर जमाना रोखा Ni nikai itu mau sanau semua. 산몽 따오네 니 다비 따오네 니 आंनि सानमु हंखाय बनो जे बनो एरेस्ट खायो पुलिस एरेस्ट खायो बनो जेखा बनो कठोर शास्ति रेना नंथौ ओंखाय ताय तामन बागै आं बो अमाहायके कठोर शास्ति सान हंखाय बबाय आं हामजागलाय खानानैखा गिदि आंनि ताबुक जराय 2021 मार्चनि 28 तारिखआवनो आंनि डेलिभारियाव यासानि सेकांग जानुवारि 3 तारिखनिसिम आंनि नगरनि खारै खामानि बो Bin bung kayak itu mau. बिद कुमार रिया